Topa Jesu Khazih in sangpa phu, Salome Valley pawlpi le hih innpi kawm mite adingin tuni-in sun tawh zan tawh Pasian min a phat tawntung theih nadingin ahi zongin lungdamna thu in gupkhiatna ngah mite a kibehlap tawntung theih nading ahi zongin Pasian thu le la tawh kidakin a lamah picinna a neih semsem theih nading ahi zongin thu mite sun le zan tawh Pasian mai zongin van thupha lei thupha a ngah theih nadingin kei in Section Superintendent keimah in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh hih biakinn hong hi. Masa biakinn sungah kidawm a Lai Siangtho simna, pasalte in pulak ding, tuate in nei, tuate vekpi in. Masa biakinn sungah kidawm Lai Siangtho simna, Late 84, pasalte hong sim lo leh. Ka tung pan na ka gen khin a, Topa inn sungah ka khan tawntung om ding. Topa hoihna en ding le ama biakinn sungah thudot dingte ahi hi. Vanglian Topa, ka kum kik le ka siang aw, na biakinn ah kawmkik le phialphial in a om nading a note a koih nading bu a mu hi. Nangma inn sungah teenin nangmah phatna la a sa ngiatngiat mite thupha ngah mi ahi uh hi. A nih veina biakinn lakna ken pulak masa ni ngei. Topa Pasian aw, hih biakinn sung pan na tate in nang tungah thu nget uh ciang nangmah in dawng inla, amaute kitangsakna a ngah nading un mun ahi dingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Lungkham mite in lungnopna a ngah nading mun, na maipha zongte in na maipha a muh nading mun ahih nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Pumpi lungsim kha cinate in pumpi lungsim kha cidamna a ngah nading mun ahih nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Huihsia, buahsia, patau, kangmeite in ahi zongin, khanin khagilote in ahi zongin, hih biakinnpi a suksiat zawh loh nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Hih biakinnpi sung panin na tate in kiko uh ciang van thupha, lei thupha a ngah nading mun ahih nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Thu-um mite khat le khat it-in ki-itna mun, kinemna mun ahih nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Khamangthang tampi takte in nangma kiangah hong zotna mun ahih nadingin hih biakinnpi hong ngah uh hi. Hih thu teng khempeuh vekpi in ci ni. Hih thu teng khempeuh nong piak nadingin ka Honpa le ka Topa Jesu Khrist min suangin nangma tungah thu kong ngen uh hi, Pasian aw. Amen. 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 Hih biakinnpi a mi a suak bangbang thupha pia aw. Topa Pasian, note tawh omkhawm theih nadingin biakbuk dalamin Mosi tungah na nget mah bangin, kei a dingin tangtaksing inn hoih hong langsak in, Solomon tungah na nget mah bangin, hih biakinn hong pia na hi na tungah lungdamna kong ko hi. Hih biakinn sungah nangmah hong teng tawntung ta in. Hih biakinnpi nangmah mah in hong cin hong kepsak ta in. Huihsia buahsia pan hong kepsak ta in. Kangmei patau pan hong kepsak ta in. Solomon hun biakinn ap lai-in mei Siangtho hong suaksak ta in. Topa Jesu in Jerusalem biakinnpi sungah na lamdang bawlin cina tampi in damna a ngah den mah bangin nangmah mah in hih munah cina tampi in damna a ngahsak ta in. Lungdam mite lungdam tawldamna a ngahna mun siangtho hong suaksak ta in. Hih na pumpi hong luahsak ta in. Na nasem ding mite a neu a lian nangmah na hun in hong sihsuk lai ta in. Biakinn mabante nangmah kong ap hi. A sumvante, a kovante, Topa a kitangsam khempeuh nangmah hong sik lai ta in. A dim le dim le in ah Topa bungah mi tampi a kibehlap in nisim biakinn dim dim le in ah Topa nangmah thu, nangmah min kiphat tawntung ta hen. Sun in zan in biakinn sungah nangmah min phatna gam lum den ta hen. Sun tawh zan tawh nangmah kammalte kipulak in thu um mite kha lamah a picing semsem hih biakinn hong suaksak ta in. Na nasem numei pasalte tungah a lamdang Topa nangmah Kha Siangtho sathau nilhna hong sak den ta in. Hih ciang mah tumpi lungdamna kong ko hi. Hong ompih lai ding, hong nusia lo ding Topa na hih man na tungah lungdamna kong ko hi. Hong pai mi khempeuh kha damsa, taksa damsa, lungsim damsa in hih mun pan hong ciahsak ta in. Jesu min tawh kong ki-ap uh hi, Pa Pasian. Amen. Halleluiah, sagih ve. Aw Pasian, phat phot masa ni. Kha ni thum ngai tak in maw? Halleluiah. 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 Inntek la, biakinn hon, biakinn kong honna la le Pi Dim Zang panin lungdampihna la hihte nih sak panin hong sam ning ei. Siapite ta leh, Siaksia gam sung panin ah siate, makaite, sia siamahte ta leh, Zedon innkuan pan zan nitak pa kipan hong si, tu zong sinte ta leh, khuaveng pan hi ta leh, tuamtuam pan khuasung pan ta leh, thu mi pasiat taktakte, Pasian thu um a tate biakinn thak hon pawi sungah nong kiman a masa pen a pawlpi in lungdam hong ko ung hi. Halleluiah. Tua pen ah Pasian min tawh i din theihna, siapa cih mah pen ah ei hoihna zong hi lo, ei hatna zong Pasian hang hi cih a masa pen ah kong din theihna maw. Na kei zong i ban a ding ding kiging hi lo. Pasian a sep a kiging hi lo. Ina ka nek tung panin ah masa pen i kong din theihna thu themcik khat hon gen pak ing. Biakinn mai hong pai kong kizom pah le vak in maw. A sau in maisak un la, tuni bek ei ni ai te. Lai kuai kong zom thei lai kong ko. Ko ka neu tung ka ka pate. Zan a i an nekna maw, zan nitak a i an nekna te amah ka innpi te uh in ah. Amau Tapidaw sung pan na khang pian ka pu ka pate awn, Hogin te awn, Khuazang ci te maw, Dinpi khuasung Tapidaw na suak masa te tuate bang khuasung pa kikhang khia. In ah ka neu lai na i tan khawng ka pak lai tak un ah hih sak ah innpi a zan i an nekna Golden Jubilee 85 kum in ah ka pate ka puten nei ding ci. Ka neu lai ka pa tawh dim lo ka ma sial zong a ka pai bel tu dong mang ngik lo. Sialtalpi khat, sialtal ci na pi ci. Sialtal gol mahmah khat ko ka hi. Ya, ka paute le innpite na maw vok maw bang maw khawng kikum ngaingai tua ka pute uh zubi a na la ngei uh hi. Tua tawh kham toto na kei tu ai te maw gen pak ne dangte ko i a maw zat gen ci. Kham toto, kham toto na tawp na sa ka tangval ciang a kham thei uh thei ka pi din ci ni. Pasian sep a kiging vet lo e. Ina 2003 kum ciang a zi nei na ka zi deihna zong a dang hi lo. Sia tua ka hih ciang ding ko sungah mi sia pa. Za ka duh le puk ei lo. Mi a zia zia hi. Ka hih ciang ka sungpa bangin ma gin khen pau mi sia pa mahmah. Za duh lon sawk sak pahpah ciang ko ci ka lawm lon gen gen ka hih ciang zo den na. Ci pan a minthang ni na. Ni om toto na tul ni tu kha za i lai suan ba kin den leu cin. Ya siam a, siam tawng nu neu lai khawng ci ua ka lawm nun mah kum siam. Amau tawh kidong tuan lo ina mah. A suah kum maw kim khat tu khat zak ua kim khawng ci liau ni na. Amah hi nu hung maw, nu hung hi gen nop na hi. Kei kham thei lo pi dia an kom lai tak a. Kote zong thul zong lo lo ai ciang a, zi nei sak le a dik tuam ding le cia nam maw. Zi an nei sak in 2003 kum a zi nei. Zi ka nei a nga sia tuat sia veve. Zu mah ne veve. Kitomtom ci liau ni. Amah nu i cih no thei lo ding, tuate i pawlpi biakinn hon pe masa maw, i pawlpi putte ci ni maw. Mi sian lai bu sung zong mah kun nen lo cin awi lau lo le nu man zang um nom veve. Amah 91, 92 kum khawng pan ciang a pianthak a cidam a ci a dam lo ciang a. Thuk lai a kei theihna, thuk lai a thungen kamsang khat, ciangkang a cih khat om hi. A tua keu pai dan hi. Kei theihna maw, ka neu lai na. A pai ciang a damna le pianthakna kam tuam khawng ngai in sele ci, khuapite naupangten sia lala ci tawh ciangkang ci a min bang na bawk a he amah i hi bung maw tawh. Ina pianthak a ciang a sanggam a naute a tin thu ngen ngen, thu ngen ngen in. Kap kap dan a sak a nupi cih mah kap kap in. Amau hi a ten kei bangin nung a siampi khat om e, kut lamen thei khat om e ciang a, zu lu kai ciang a, tuang ba kipai zel le amah a hong awh thei e. En la ngai mel amah ei zu lu ciang a, amah piangthak a ciang ngai mel amah thu na ngen ngen, thu na ngen ngen. A tuang teng i liang 2006, 2007 kum ciang a kei lungtang natna ngai in ka tau. Tua kham thei uh ka zatte tua lungnopna ka zon le kizong thei nawn lo. Ihmu thei nawn lo, sa kawng cihte om nawn lo. Tua eih kawng cihte i zat a ihmu thei tuan lo ahih ciang a, koi cin dam ding cin ngaihsun in. Tua teng pa Pasian sapna ngaihna Late 103. Amen. Ka mawhna khempeuh maisak, ka natna khempeuh damsak in, han khuk tum ding hong kidawk hong suaktasak hi ci. Tua kei a ding a, kei a ding a ka dam nading, ka lungnop nading ka zon ciang a, Pasian min tawh thu hong kingetsak ding, dam ding, ci khat ka lungsim ngaihsun in, kamsangte thu ngetsak i dai musuk dawk tuan bak in Laitui khuami, Nu Cin le Nu Zamte, mata Nu Zam, Nu Man a cihte, Kawl lam a ka paisuk leh, ka khuapite khat a ka om le papi khat ci, hih ka tupa uh en ve zan a, a ihmu thei a kap kap. Thungente thungetsak ciang a dam hi cinte cian pa tua hi. Naupang in zan a ihmu thei a kap kap ding kaihte tua thungente koi lai hiam? A dang lunggulh thungetna lunggulh ta Pasian min tawh thu kisak lunggulh ta pai ciang a. Pai na mau thungetsak in. 2017, August tha ni 5 ni khawng pa thu ngetsak, hon siansuah ci ning a kum gen tong nawn kei hon gen pak lai. Hon siansuah tua pa kipan ciah Topa a kei. dam luak luak ka i ciah nidang a sak mual a khuatung a kiang ko dia biakinn pa ma biakinn pa kikawm dia pai bek. Biakinn khat un ma zu sa tung suak. Kum khat khat vei bek tung lo Christmas ni nangawn ka hi deih zawh nangawn cia biakinn kikawm lo. Inn pa an na ding ci lawm, an na guan ding pai ding ci. Ko zu ne ko cia i mu in khan lo te mi an na ne ngai pai man nawn lo ci ko. Khentatna in ka nupa pai suk biakinn kikawm ding lian a pai suk lian in. Biakinn tung ta ci ni a tung in gen leng maw. In tua teng kong pai to tena 2007 kum a Nuvungte tawh kician amau Nuvungte, Nuvung mahmah Tamu lamah Lamka la gospel va pai na mah tua laitak a. Papa bel amah piangthak nai lo maw. Ci se na dah ke na piangthak nai lo ciang a. Ko gospel pai kha mite sagih khawng pen ka tunpih uh leh ai la a tung ni a kici. Ka kamsang mun Nuvungte Papaute an nei ci ka hawh suk le Papa min amah a kamsang piangthakte a man deih lo a i ciat tua taka tua ka kam mite khawng a no a pian lo cia. Niang tuan bawl in coffee ni khai khat ah, thok khat hai sawm kon seng. Ka khapu ka khapi te thang ko pau kipasat mahmah. Sakol zut tawh kibang ci lai. Kha mite lo ham suak ko tawh zong kilo. Ci dan khawng in tua ka ceu ciang a, a laibu a ning ci dan sau la tlan lo in mu. Zampi a cen nupi ni lon cui, pi niang ka ci nuam na niang le nuvung lon cui. Fim kong papa amah a zana khua la ngai ciang a heh suak khua ai ai. A lawm bu bua ka la pi in kamsangte lui suak lam ka pai. Papa a bu bua khau. Kawl hong pai suk ka ko tua Kawl ka kipual cina. Kawl hong pai suk lo pe hon dawng nuam lo in a mit khong kei siu mahmah lo. Pa kuat le a dai lo in ta hi. A tua teng tawh pen tuni a 10 khawng ciang a ci ciang in moi thei sa dan som la. Amau na ciah tawh in ko nupa gospel pai suak. Ciah nam lo. Gospel pai suak pai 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 pai. Amau le thu na ngen a lamdang dan maw Pasian hong pi dan a. Hih Vuanthante tungtawn Pasian i kamsuan leu cin laibu sung khawng Vuanthan sangsiate tungtawn Pasian na a sep. I khuasung, ka khuasung a sangsia Vuanthante, ei AG te khawng na hi. Vangtete siapi thang khat suan a cih khat. Nong min a man khuang hite lo khat na pia ve. Khuapite bokbok bakbak a cih mah tua. A khuang sa khek bek tawh kibang. Sia. Thucian ei. A tua khawng na pia na mau thu na khawng a dam lo pawlkhat tawh na kikhawm in thu na ngen zel in. Tua banga na om to in. Tua teng tawh na pai toto. Tua kawmkal le Tungzang hi a, i lai Bible tampi kei thei man nangawn a. Gospel na pai. 15 kum zah mission a kikoih ci mate, Tedim section pan a maw. Cih khawng in, 2010 tawh ciang gospel pai, pai sia Tun Thangte a bang pen sapa za la yan ne a te na ka te, Kawlpa ka ciah to le. Sia Tun Thang ku sei bawl. Hallelujah ci le sapa te tang ba sapa te. Amen ci le, hon za tu te. A sipik ka pa hong e, hong. A tawp, a tawpna ciang a, zu kham te lo hiang ciang a. Mi tang nih bek kibawl thei ci hong e, a khauh dan maw i khuasung thu hi. Ci se le. A baih loh dan Kawl khui si khong bel tun, i khoi lui zuah zuah na baih lo hi ci, a masate thuak ta. Nuvung bang ka, ci ta la ka pin, ci a suk. Singsan cia bok khat koin, pi sipik pa sia Tun Thangte tua pa mau ku se bol khat cia ci khawng hi. Tua le pan a thuak maw tawh. Tua ci zong innkuante zong ku se bol le kei cia tam mahmah maw. Zong innkuan sia lam suan sia sia tawh, ka tha sep lai khawng hi dia. Ina ku se khawng na bol ina. Siak sia zong pan Sia Mungte maw, Sia Mungkapte cih khawng, Sia Kum Nang bang amah hun khen na ciang a, tua lukang pa thu gen bel tha ngah ve maw cih khawng mah na men mau. A min thei lo ciang maw, lukang pa te ciang te cih khawng in i laibu sungah om lo zong tampi tak om, EBC te zong crusade khawng hong bawl ngei ka tangval lai pan maw. In tampi mah tua te AC te bang te khawng zong pa hong pai cih khawng a tuam tuam crusade kibawl in. Tua dan teng tawh pai toto hi lai, bang hi bang hi na ding ci ni. A na bawl toto, bawl toto, ma uak mah tu na ngen ngen tu 2010 pa kipan. A khauh dan bang zong maw, lau lo, hi ta ai ve. Ei bek a lau lo cin. Awi lau lo, lung lau lo, bel sa lai kei sam na tu na. Thu ngen, thu ngen, ci taka ngen, ngen. A ko la tua lai khawng a lai bang a, Dinpi khua sung khawng ut nawn pal lo e. I khua ka ci a nawn lo hi. I khua ka ko ka gospel paipai nawn ko ca maw. A meh a lim sa lim muk bel hi khang in maw. Gospel paipai paipai. Bang lo cin. 2012 ciang a, i lai ko sung na sia khawm nung a ci ka kici khat. Ka nupa ka gospel pai naupa. Lapi hong kip a ka kholkhol le 10,000 mang a. Cycle deih duai te kholkhol ding cin a cycle lei dia gospel pai ci le kei sa pin maw cycle lei na ding gospel ka sum dong ci ai sa kei a. A tua 10,000 mang ka nei uh tawh. Hi ba ka kepkep lai ka tua sia khawm nung a cih khat hong pai. Amau bel sia na hong ci kei. Pa Khai aw. Tu zong siam sai lo tam peuhmah khat vei. Limzang a sia rat pau ka kituk leh. Na khaw e sia kua ya ci ka kei a te a mai ve. Ken si puai ni ta ma sa hi ci. Ka pian tak cil bang a kawl bang ka ciah to na lawm te sai le tak. Khaw thum mual a thau ka kawl leh. Hi na a pian tak pian kei te ci. Khopite khat lo tuan le AC sia pa bel pian sa vet keng lam pai le hat nuam. Ci khawng in ti. A tua teng i thong i ciang a tua bang a kalsuan toto. Ai ciang a bang bai zong ci in ka nupa thu ngen in a nei peuhmah kawl a ka ute na om ka nupa bang gospel pai zo ca ka ute na ti ngai. Topa deih dong i dih hi ci. Ka nupa thu ngen uh ciang a pai ni ci, mihing sagih tonpih. Songbok nih, meiset khat hi lai tua lai a. Mawtawsa 2000 peuh. Ci khawng in Zozam pa khopite cial suk songbok pua liam a pawlpite bangmah nei nai lo ciang. U sei bawl. Ciah suk. Ci kong lai nei lo pi ko. Ciah suk in. 13 kum ciah bawl leuleu tua ka mite mu tawh mihing sagih ma ko sponsor ai se. Sponsor te cycle nei lo, sponsor te cycle te ko mawtaw zui ka tua pai longlong. Ci khawng in. A lamdang dan tua ka ciah suk uh ciang a tua ka cycle 50,000 tawh u sei ka bawl tua ka ciah suk uh te. Kawlpi a wat family. Si pawlpite ka kilawm in, Sia Pau Tawng in a cycle ka thun piak. Topa lungdam huai ding. Mata thu pa deih mani lo maw. Kha mangthangte piak ka Pasian lungdam e ka ci. 13 kum cia bawl kik ding ci-in ka puaih teng mah ka ci sia leng pai le thang ah. Huan thang ah. Inn nihna ci lam nuai na maw. Ka paute huan thang ah RC pawlpi nu kung pa piak a bawl in. Tua tua ciah ciah suk leuleu. Tua pa 14 kum ciang a, a kha mite nungzui ciang a, kha mite a phil cingcing mah ni te ci. Topa a phil cingsak vai kun 12 kum ciang a ci. A tua tua ka bawl bawl, ka bawl ka man uh ciang a, bawl in khat vei pai tu in tui pum sang a, Pama sanggam ci a mite, biakinnpi sang the, worship in khawng mah tonpih, Kawlpa maw. Cih teng te tong nang nang sa pin tua pa. Ka ciah suk uh leh. Pasian le thungetna bel a dawn dan maw tawh ei thum mi leh. Ka lawmnu lampi pa. Sum i neih leh ko i nei nawn lo. Khua sungah maw. Dim khua sungah i nei lo. Ka nu sungah ka ko sa kai pai a bei mah mi ta. Khaici tuhna kha vei zong om pen, i nek zong om pen maw tawh. I nei nawn lo ko ciang a, tua nusia ding ci kawmkal le ka lawm sum i neih leh khua inn no khat nei le hoih ci vo. Ia, nu bung ta mau buak tawh, i mau nu bung ta kipuat thu ngen le. Ci khat a man thu suak hon mai. Ken bel amen mel lo. A khuapi sung mah ut mah tawh sathau meh khawng kidui lo dia. Ei kham lo bilak sa cei te maw mi khuasung pa khuasung pang pai te. Dawng pa le tua ta gospel ka pai pua lamdang mahmah in. A lai u sa pa na kimangngilh bak in. A tua kawmkal le pu thungetsak khawng gospel ka pai pai le kawl a ka vak a pu ca ka pu teu ca ka pau. Amah ka pe pawlpite i khual a bei mahmah i biakinn zong engineer a tapa engineer man thaman pek tak zong la vet lo a hon makaihpi hon lampi ko pawlpi teng tawh a kimak pang hi. A tuate na u le sik pang zu bin khat lam le hoi khua. I a lu hung te tawh thu na ngen khawm le ci ni ko. Hon ci. A tua le lawmnu thusuak khat tawh kituak pah lian ahih ciangin a ko zong, tua le Topa in lak hi ci. 2014 kum October tha khawng ciang kei ciahtoh in, inn sung zong ding a ka ciahtoh leh Tungzang pa gospel mi thawm sei ka tung zeizai. A inn tektek khat, inn khat bek siapi teng ka tang suak ahih ciangin a kei van zasan me khawng bawlpi e. I thak a inn thak sungah maw, mawtaw tawh pai mi sawm sik hong puak ziahziah. Vok hon gawh lai. Hausa teng, sia teng sam ka phung sung zong lai na man maw. 2014 kum sungin Sia Tum Zang dam na ci ning mah tawh. Dam lem makai nupi teng tawh Sia Muang te kawm gaw neu lai bek mah tua naupang lai a man sung khat le bom neu vai maw. Tua teng pai. Puan khawng hon awm to in a sa ci tak khon pia ahih ciangin a tha kingah hua thu la lim a tha a sa la lim hua. Ci teng khawng tawm to in a lamdang mahmah hi Pasian sepna ci lo te ia kon ka ti Pasian sep ding a ti peuhmah lo. Zong a pian lo. Sianginn tu zong kithawi in cin. Mi dan ni. A ba lo tu lo. Ci dan ni. Tua lo. Tua teng tawh ka kalsuan teng 2015 kum pa tua inn ka lamlam le 2014 kum tua zo ka uh ciang a, khuathak a ka inn a mun ai lo lo bang kin mah eng kiu kiu kha hi. Ci te le ka lawmnu vision tawh kituak lian e. I ni lam ciang a tua ci Korea si kang kang pawl a ciang a la te. A tua ci suk a ciang man a thusuak te Topa lak teng. Ka ci ka lawmnu ka gen teng ci kon lam a nupite, a nupite koi ne gual na hi kei a thupi i nupite tungtawn a maw tawh. Pasian na a sem mi ei pasalte kon tham masa ni tuan lo hi maw. Pasian sa pa ma. I zite tungtawn kawm a Pasian a lopi thei mah le. Samaria khua sung lo a kia tun ciang a mi phak lite hang kawm a khuazang a nekna om ci kawm. A ngaihsut te. A tua te tung takpi. 2015 October, sorry, January tha pa kipan ko kai mo teng pa ci ziau ni. Tua i lai sung zong makin pawlkhat siapi teng tawh bang vai zong pawlpi kipsakna khat hong cian a cin bang te siang mang khawng na dong ina mate. Tua teng tawh ko ciang a na inn ma khawng le tang suak a lai sung nen leu cin. Nu Man Dun Cing kici bakin a zom a Ning Khen Man a cih khat om, tua Niang Khen Man hi bakin a zom a Ciang Suan Thang, Cing Suan Thang a cih tua Ciang Suan Thang maw, naupang no pasal no khat le numei khat Cing San Man ci a tuate uh a naupang lam au teng hong kikhawm kinuam mahmah, uipi khat hong pah kinuam hi maw, i gamdat taktak ciang a maw tua. Tua teng khawng tawh hi na gospel pai citak pai pai lak na. Kei bel pawlpi khanna bel a kei la pian lo hi lai le a thugen hong kisian lo. Gospel sindona, gospel nunphakna le mission te nasepna thungetna mate. I thungetna ki ding hi ci kei bel. Tua teng tawh 2015 kum October tha ciang a i pite hong pai, Sia Khen Mangte, Sia Liante, Sia Tuangte maw, Sia Suan Cik hong pai ven, Sia Mang Cen hong zong pai. Tuate pawlpi kipsak nong ni. Gospel pai citak hong pai pai ciang ko i Buvung Papaute inn teng in a inn la gol khol lo suak kikhawm khawm kikhawm khawm in. Vangte Vangpa Malaysia te crusade bawl ding teng 60 bei ding. Mi na kaikhawm nun ci he. Tua ka ute bawng suak ngai lo in ka u. A tua teng 60 bei a crusade bawl sa na biakinn don don sak he. A ko biakinn nei ngai lo ko ca. A mi ding kingah lo. A tua a mi ding kingah lo ca keng ding kingah lo. Crusade ni tak sima crusade bawl tua teng 60 tang maw thei lo ko. Voksa khawng nek ngai na bang pai teng tawh. Cih bang a crusade khawng kibawl in. Lam leng la in kitan dekdek mah tawh. Kituan ziahziah, kituan ziahziah. Nu Hung zong om lai tuan ah. Tua bang om toto, om toto, gospel a pai. Cih bang pai pai. 2017 kum bang sumpi kum cin cia ka seh tua ka sim a teng 60 va. Sazian ka tuat uh ciang a zaw. Zin do, zin tak a do do. Khat vei bang gospel dong pai a ka ko leh. Thupi vawk sa kei le, nu hong om lai in, kei man bawl le, amah upate, a tangzang om lo sa kei a, mission dan a, kei le, kei le, kei man bawl suk. Bel suk ka chak suk, ka koih suk, pian le, suk ka pai le, ui ta tua. Bang ci ding, i gospel mu so ta i cia. Aw, pu me, aw, ni sa ya, ya, sa ko ta le si ke ka ta pil pi mang ci ma me. Pian ka den suk le ko tua ui na tua suk. Khat le i ci khong lo. Bat la ci khong a min. Zin do na tak pi a kisial ci peuhmah kun. A zaw i ung tua in. Tua kun maw. Ko sa ka pual pi a kina buai zaw e. Ko pi te khat mi si ba lo min tam ba ka zin. A tanute san kei buai zaw in cia, a sa na ni cia kine, a ni kei zaw cia. A ko pawlpite bel buai lo in, a tua ka sanggamte koi, a tua nung sit to to, koi na sum hi lo lian, i ci cia lian, i nei zo hi lo ci cia na ko, piak ci ka piak, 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 piak. A hong paite hon, pisa ko ci ko na na. A hong pai lo ma ke gospel pi, nu ka pa ko hong paite pulpit tung pe sia sia. I nang thugen ngai lo pe ci ko na tung a, nu bai bang in. Kei nang thugen dong a dong kei, kei nang gospel hun hon sak ding ci. Nupi naupang ci sia mun zu kham na maw dong pai ci bang a, mun zu kham dong pai lian ken mu. A kitaipi na maw zu kham thei ni. A tuate nun si, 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 kit tuate sin dong kit taka do. Tua teng tawh a lamdang mahmah khat a 2017 dia i lai sung bah thalitha bang lei khat ciang a nu in papau te kuan cia nu ci te a nu bek ka ken bang lei ken maw. Amah in koi ta nu suak ka li masa in ma tua in biakinn in pe hi. Papau bang ci ci taka cin ven ko pe lu tho khat thai sa ge suak ko hi. A ya ma Topa kua sak ciang a thukim mahmah hi. I biakinn pe hi. Hi biakinn don piau. A ta cia cia. Pi sa din lam le a kal lam. Hal veve le a ta cia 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 maw. Cia cia cia. Biakinn ta la mu cia a ta cia, a ta cia cia ngam ding kuan pia wa kung cin ka lungdam lua ko cia nga. Pawlpi te lungdam na ma to. Ci den te laupi kha kong tua den. Tua na khong to kipai tu ina a tu en sau pian le. In biakinn thak, tua biakinn lui sawk kikhawm khawm, kikhawm khawm, hon amau hon biakinn a kizangzang in a bat cak mah. Amau lon pia tuan lo, a tua kizangzang in. 17 kum pa amau hon pia in tua zawh tak ciang a. Gospel la pai, ci tak pai. Lo kuan leng, ni ciang a, kisem pai ciang a, tuni buang. Kei zong nidang a ka neu kua kipan i cih tak a gospel a crusade bawl ngei ciangin nasep tawh khangto ko cia meh a lei khawng bawl in tuni buang ni kikuak ni gospel hong paisap kei vak e meh tui buak ding cin pai ni tum dong sem ni ciang papa in hello pu hong lut in hello Pa Khai aw gospel hong tung hi amen ci a zen. Cih bang a om toto ko ciang a zin lo, zin lo, zin lo, tua bang pai toto na. A lak ding cih khawng bel zong i deih bangbang ci ding mawta kai pia tawm pia kum ba kin tua bang a khai ci khawng kithuk toto in. Tuni a 19 kum ciang a crusade bel tampi tak khawng kibawl i lai sung a om kei lo khat. 18 kum, 19 kum maw khat sia ompi a cih. Kap telte khat ko pawlpi, kap mangngilh khat om maw pawlpi min tawh sam e. Lakip teng khat pia ning e. Sam ning cin lu hung dam lai a. Sam ning. Kal khat sung ka bawl lo lupite bang kam tuam bel na sia lua. Zan ta kha hi a i sanggamnu mahmah bang. Kam lote ko kuk ngeingai tua bel tu dong a nam lai ung hi. Sia Kam Kuin a ka khut ka pai lai bek hi a ci dan a. Tua bel na khom lai ung in. Gospel pai pai ciang a maw tua khat zong lungdam ko na ci ning maw. Mi tampi tak te tung pai lungdam ung in. Tua pawlpi crusade kibawl in. Tua tawh khanlawhna khat hong tung in limpi khang lo a ci. A kik ciang a tui kiphum nuam tam luai ciang a siaksia lo khat a pa sam in mi 36 phum khat a kiphum hi. Tua sung Tedim gam sung kei bah ci ngan. Pawlpi khat, pawlpi no khat sung a tui kiphum mi phum khat a 36 a kiphum, tua ni a kiphum in tua sawm, tua 99 kum ciang a maw, kum 19 kum ciang bang mai zong ci-in biakinn deih a ci. Ciangin Pa Thang Pu a khuanoihna hi lo le. Thu ngen in biakinn lam hong tung sa paite man tuan bang. Thu ngen in thu ngen pa pu ciang a kikum maw, papite tawh amau zong thu kihih bang, oi, sum ka tawm pen cih khat, ai ciang a bang cih kihih bek mah. I sum pawl sum bek a ku leng sum tawm mai cia tha la ai teh ci. Zangkung pai sukin 19 kum Covid ma, bangte si section khawmpi ma in. Zangkung hi pa pai suk, mawtaw sat 15 khoih lai hi. Zangkung pai suk, Mandalay a kileh kik, mi mi vah, mu ko vah, mu ko vah, mi mi vah. Cih banga pai tua tunga. Tun biak i tuk yang tung in maw, na tua mai siam ding lo teh. Zangkung ah ko khuate khat a om galkap uipa Thang Do pa ci. Tua in aman ken a sik kam tawn ci li ci. Den ta zong pai ngai leu ci. A lamdang na tua laitak a teng 15 khawng a mi bua sik kam. A sum on ci li ci in ko lo pha ngah lua ko ca se ya na tua ka ceu te ka tun te ka tua tua teng 30 tak siah dan a kine le a sum te lo kung nai lo a tua sik kam le lo zo. Ciang a teng 30 kiu sa ya lai te cin. 20 kum ta kipan ning cin biakinn a kiphel dan hi maw, tua a lu zaw kiphel in. Hiah Thuan Thang ah papaute na kikhawm ziahziah maw, tua a bawl phel pawh pai ziahziah maw. Phel biakinn, phel, phel biakinn lam nai bang bawl sung pai pai. Ci dan in tua teng tawm tawm in. A tua kik a kipat pat uh ciang a Tedim zong hun a kingen in BIG te van teng thum maw khat in pian. Papau Suan Pau ten teng khat, Zangkung Su ten teng khat, Thang Sing in teng khat, ci dan khong teng khong to in. Papau bang na lu kan Kawlpi khong na ngen in 10,000 a pia om, 1000 a pia om, 3000 a pia om. Ci khong teng to om to to om to to Kawlpi sumpa. A lam dei biakinn ka kipat wa kipan. Bangci sehtan peuhmah seh lo e. Pawlpi kipan tung i ciang a, hih dan hi leng lau di tam. A ci, ka ci takpi mai. Tua ci i up dan zong kitel lo, ci i deih dan zong lo, ci sehtan kiseh kei nin. I piak zawh la, i kizawh zah dah dan ci nin, ci tua bang a pawlkhat in teng 20, teng 30 pia ci bang tua teng tawh kigawm to in a. Kilam ci ziau ni. Mi inn 20 kip nai lo tua laitak a kitawm mahmah ciang a. Ciautui lawng ding bang ca lamdang dan guai. Ko zo kei va ko ci. Phiauset kisa mai te ci Dimzang a kawm in amau a mawkna kawm lai maw. Dimzang pi Dimzang ten phiauset phiau ziahziah. Ko sukhang mo te lo in. Vok khat a kigo hi tua ni na vok ni bang i va hi. Ni nih bang a zo lo ding ko ci, ni thum ma zo ve. Lamdang maw taw, inn 20 pha nai lo tua. Lamdang sang khang lui te a ken dawi ai dawi ken thei sa mai ci te a ken Kha Siangtho ai ba. Tha tha ci bel tuai le. Ui pu khang no a si ka lai te khang kho sung a khang no ko kha pa to pe nong ki kuan sia zin. A tua teng tua nai ni khawng cia kizo ziau in tua dan khawng tawh kipai ko tawh kila toto in. Engineer a cia kul lo a i ciang a maw tia ci. Khai tawng in a mai engineer a i ciang a tawm bei dia a sak ia in. Midat mi kisam leng saka phaw tawh i pawlpi cia mi a i sak cia maw pawlpi cia na cia in. Seh nek cian khat teng khat 20,000. Kua ko thang pai ciang ko te ka run puaksak ni la hai le ai lam ma. A puaksak tuan lo. Pawlpi te mak kia ku suang si khong. Ina ni pa 2500, 5500 ko khong ko tua ka pi sok ka te mo lam nang ma ma. Pasian in thu kuam piak nop ciang a a kinawt zo lo. Ci hi. Lam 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 upate ciam ciam kei ve na khut zet ve ka nin ka niam lian ne ve kei vang. Sep thei om kei. A thugen la siam lo na la sem thei lo. A sak huai. Siam la sak huai ci ta ni wa. Tua ten tom to to in. Sikkang khut ding a sikkang tung nai lo. Kum khat phai. Ban kikhak lai. Teng, teng sawm teng nga kia bei dei ciang a. Upate bang i sikkang a company pan bawl nai bang si cin ka dak bang ka dak ka dak ka dak pai bang ka dak. A sponsor zong a pai kai ciang a, kamai zum pian le bang ni khat Topa hopihna khat ngai in. Ka nupa uh a, ci sia le, i nupa sa. A ko tangthu gen tang da ko, a tangthu gen gen kai mo na mai. Bang ci ding upa ten ci, ka hong tung nai lo ciang ci, a nu te ciang a, yang te ci. Carmel mual pai ding, Carmel uh a thu ngen dimdim leng. Tua sung hong tung cih khat ka lungsuang nen ka nupa uh a pai in. Ka pai suk uh leh lui na pang lai. Zukham khat in na pang lampi pa. Ni na liang pian lai. Ni leh i lai tua kusuak ko lam dang ko. Zing tua pai ding, Carmel a pai ding thu ngen ziau ding. Ci-a hi. Tua hi ziau, tua thusuak. Tua sum hong tun theih lohna maw. Lampi pa ka ngaihsut Topa pai to kul kei ni tung ta kon ci ding. Zukham khat in tek na tawi. Hi pak le le hong zui lo ni. Ci-a uh lam ci-in. Tua tak ka lampi uh bel tua lai kung khuathak te tua lampi a kipauh tu na me tua a zui nuam cycle ka pai nuam ko ca. Hon pa lo na kileh ni kin ci-a to ziau. Topa bangin, Topa pai lo, Jesu kham pa kisiat ding lai. Ka ciah to theizang ka to ka phung hong ding keleng ci. A bang pei ma ni. Ka ci a zang tua tua pa pau thang to pau i lo lo pi. Na sum uh si kang le ni hong tung di. En hua ban thu. Hong ci kei tang lungdam ko ka ciah en te pa ka pu. Sai kong pa ka pu pau. Hei, Pu Pa maw. I sum hong tung ei. Koi pa tho dia. En ua ba. Ua en ua ba ni en ti. Galkap ni le. Kon ci. Galkap ka cia galkap te a ma ci tua le. Nang pai ngam ding maw ci. Lu ni maw le. Ni ci ni ci a tua a sum nei hon pa ding pa kung set leu le bin. A set leu leu le. Na pai. Hon ci. Ama tanu khat en ua mana na sem khat ong. A zing ci tung ciah to phot sa phot to. Kei dang pa kileh sa. Ua ciah to phot. Ama tu sua ka ciah ko kileh di ko ciah na. Inn tung a zing ciah lawm te mun gen pai suk hia te ka pai suk ta di mo mo le ka pu bo lo bang lo en ua bel na tam ne ka ka tam pe ma. Lut pei piat piat pei bel lam pai hat pa pai ca pai pei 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 ka ka lut pei sa ci. Lut pei ka la ziau le teng thawi teng li le 15000 tua tho ka tho bek hi ai. Tua ka tho ma a sum hong tung thei lo ai ciang a. Pa Paute a tapa Malaysia om khat in khai ta cia. Wa ia thang ta nu ai a pa maw hun zi nei lo. A sum hong tung thei lo ai ciang a Pasian a lamdang dat tua khawng lo a Pasian a khak ta ni hi hi ci khat ka lungsan ua te. Tua kamciam nan thak thei lo ciang a Pa Paute tapa pa Malaysia pa lungmai ciang a sik kang i on pha kai teng sawm teng. A sik kang lam lo ko lam thing si le ko na kik sap lo dei te na si le. A sum tho in Kawlpa ci kui bawl na sang kai tua. Sik kang le teng maw. Ci khawng in sik kang kingai a hong tung pak lo ciang a. Khat in hong piang maw, Pa Paute in kua sik kang teng hong si in. Hi bil bil lam na le pai dan, pa ci khawng ma le pai tua a ya tam zaw hong kuat. Ci khui le ding a tua, amau te masa ten, a hong tun cia ci khui le ding te la kisam ci khawng in. Tua dan te la a pai to bial bual in a. Tua teng tawh a kizo hi ngei 2023 kum kha kizo siang hi ngei biakinn bel i Covid tawh i cih tak a hong pai to in. Hi biakinn a kum ka zawh dia dia sum teng dia thum bei nai lo. Hi leu nai nem peuhmah. Mi lon boi ten 7000 bang bei vak ci dan um ding pen mah tawh. Ten a thum bei nai lo a sawm pen. Lamdang mahmah. In Covid teng ka khawl toto, khawl toto in. Nung kum khat, nung kum cia i biak zong te cih biakinn mai teng ka bawl uh le. Teng 700 ding khawng bei ziau liang tum tawh kimang. Amah milat mi khat 50,000 nga ma le ciang. Cih khawng tawh pai toto in a. In tua zawh ciang a tua teng tawh biakinn a kizo ci ning maw i biakinn lam ta sungah. Hih huan in kakna sim lo sum a bei lo i hi det tama kha. Engineer te cih Ciau Khua Pau te amau pawlpi hong bei mah bang a, tuni le 14, 15 kum zan hoih tha pa kipan ko mi siam dan in ci nin ci nei ve ci tak a, a thugen siam khol lo khat le amau khat hong thang beh ciang a pawlpi hong kibehlap tuam ding ci. Tha khat a 50,000 ta hong pian 1018 dong. I non dang sak pa na. Tua ciang amau tung a lungdam nan ko in. Tua dan teng tawh pai to. Hi inn lamna zong a tapa pai ciang a soisak in thaman la lo upat teng a sem tei teng phel kik zel. Ciang kik zel ci na kik to ko in a. A lamdang na hi inn i biakinn a nasem peuhmah. Amau inn lam cia bi hi. I sapa dan en na te khong mu a tapa pa. A tapa bel. Tua bang amau inn lam biakinn na ma kia lai ciang a. Amau dailen buk bawl masa ko sungah, a masa ci ken dailen buk bawl nong kom cia amau na kisam pai in. A hia biakinn na sem teng ma tu. Det tama pai dan sia kong na sem pai ci kong. No i hak na sak tol ke wa ko a de a bel a na sem mahmah. I ci. Det tama pipi pai dan sia pipi Topa in suak sak ma tu biakinn a ma pang te maw. Ci bang te ne ti to bina. Lungdam mahmah. Tua lungkapna zong midang i lo i ciang a tua Ethania pa in a zi sanggam pa i ciang a ni ta 10,000 piak ding hon saksak i an bak. Tua teng tawh kikalsuan to tua sin lo sum bei lo. Topa thupha taktak hi ci. Tua a thak a hon ngen hi tua ciang a biakinn sum bele a pek khat pa kipan mah tawh hon pia zong tam peuh mei. A tuate a lai bang bel kipia lo kei vakin mah tawh. Lungdam amau thupha ngah dei cian a cina a lai ci pha man na gel kong in maw. Na gel kong in. Tua pa kalsuan to biakinn kilo in. Tukum ciangin hi section thusim le biakinn hon ding cih khat tua hong pawl in a ka gel zan khat biak hong gen ci ding. Biakinn a na semsem in bang bai dong tu i tawl peuh mai te ci in. Wai siam hong thu cih bel hong thupi ka sak. Upate khawng niangpui khawng hawk khawm an khawng khawm ding ding bia cih bel. Ni khat a nual in kikhop, kikhop ci le. Kan sem khan uh ciang a ci a pau in teng a an nek luah ciang pau pau lawm cong kipau pau in tua le. Tua le. A lawm upate khat un hi, hi biakinn hon te bel. A tua bel kong a suk a i veng a ci lo in kuan teng khawng sam in a ma to. Mi hong lam pan maw. Hi kiau in ci khat. Sanggam tui cin te zong amau huan hong ci khat in te. Ci khawng ci. Khuaveng teng, khuaveng teng, khuasagih khawng sam in a. I pi te bel sak khawng maw. Tua bel hi buang maw. I pi teng sam leng a. I lo lo hiam te kici tua le. Lawmte khat cin. Oi. Section thusim a mawk mawk hai lo hi. Ci, ci huai dan khat, dai deuh lo khat, la zo leng cin tua pa di kei, di kei, ci te peuh mah leng pai ci. Kei zong ngaihsut mai khau cuk ciang a tua le section thusim tua hi ning ci thukim zum a kidawk pah mah lo. Tua teng tong pai tua ina. A tong tampi tawh kong bak in ka gen a kilawm dong tampi tawh a kigen lo maw. No na ngai siam mun dan te thei thu gen zong a siam thei. Tua tak ciang a cin kikum pai. Pha nga lua ka uh ciang a. Inn vak di. Piak tawh zah maw. Nang tua zah ci a na bel la siam tawh suam tawh bai ciang a. Piak tawh na lungsim tawh pe dai tawh pa tu pa tu cin ding maw. A vak tawh uh ciang a, hia, khonol ah, pa kau zil pau ten pa kap pa tu le, amau 50,000. Ka zak bang ta he kei. Ko bang an ne khat ka cua sung nei vet to tu a. Amau sian zia zia. Ai, kei pa pau ten an ne khat. Maria tate piak tawh an ne khat a sum teng sawm bia hi, te lo in kuan teng, in teng kun ba ke ma. Tua ko pia ba kun ci. Tua pa ma pa kin khen pau ten pai leuleu. Hong sau sak mai be ni mo da an bak da gen ba ni mo. Mau an ne khat ci. Ai ca bok bang. A thu ma ko nuam in. Khat phak ci ciat lai. A tua bel zin ba ni piang buang kei ba kin thu ma nei lak a ni ho hi. Hawm thaw le. Bawng zong ni ko ci lai ma bawng. Ei bel i cihte khawng sia teng tawh lem thei lo. Maria tate khat om in tua in. Mali sum zau hi ven te muk ci hiam te. Tua ton behlap suak mah tawh. Tua Pa Pau, Nang Za Pau ten sum teng nga. Tua ten U Cin nga tul bang. 10,000 no. Amau hon sian ziahziah. Ko pek khat mei nai lo tua. Ai pia pa mah Pa Lang Do Khan Nang ten 30,000. Pa Kap ten teng khat. Nu En Khan Cing in vok khat le buh tagit khat le ci le. Mali sum 700. Tua tan lo kan Mali pa ci. Gamdang sum ci lai. Tua pa pai to, pai to, pai to. Pa Thawng Suan Khai ten teng nga. Tang Ul Lam Thang ciang mah ka tate ka thong pa tapa mah le kong dan a sanggam ten pasal nei kai ci lai ciang a. Amah Malaysia kuai teng liat i piai. I zi tu ni kisai maw. Tua ciang a ka sungte kisung nei sak ci kon na Pa Thang Khan Ngai. Ko ka de tua ba di maw ci ci maw. Ko pi khat. Tua i piai Malaysia tapa a ta dia min tua khat in. Teng 10 tua na behlap hi lai. A pate piak tua lungkim lo hi na Malaysia pa. Teng 10 ci khawng pai. Tua pa ko ka pai pai leuleu in Pa Lang Pau Lo Lang te zin tu ni ta kon bak te. Amau zan ne khat mah cin a tate Malaysia pa sum 1000 hon thak leuleu in. Teng 10 khawng mai pah lo den mah lo. Tua tua lung a nute piak lungkim le ko nong kai pen mah. Ko da mu thong kong cin. Tua pa pai suk leuleu in Pa Kap Pam Pan Kap ten sum teng giat. Na sa le bam le cin teng 100 pa cin mah mah. Tua pa, Pa Thang Din Suan Thang ten. An bang bek hi lo a tua bel, ko a bel an ne khat ciau den amau a tam thi thi. Mipi 200, ko bel 200 a pan a kiging kei maw, tua section thu sin maw. 200 hong tung ding, ni no ni ci sa ni tak ciang a, khuapi teng sam ding, tua teng a pen nuam hi lai. Tua te a tapa in tuan sai kong nuai a pa hin khan a man sum teng nga. Ka pate piak tuak lungkim keng, ci na mah zong teng nga mah zong na pawm in. Ci bang tua teng khawng tawh kikalsuan to mah ne. Ka mang ni om nai kei mah tawh khuathak lam pa nai lo maw. Pa Suan Cin Khan Suan ten. Pa Kap Pam Pan Kap ten, teng giat hi. Ina, khuathak lam ka kah to leuleu ciang a, Pa Suan Cin Khan Suan ten zan an ne khat. Pa Lian, Do Lian ten mata ma tuak cil fu pai gei a. Amau teng 10 hi. A pa di pa teng nga, a tanu khat Malaysia mai ciang a. Malaysia mi ve ko, ko innkuan sim lo lo te maw. Ko pa ko a zawng pen ni ka ci ma. Ko pawlpite thu Pasian thu van piaksak to men a maw, Malaysia khuat a te om ning nang in. A pa ten, a pa in pa teng nga pian. A ta Malaysia tanu khat in teng nga mah na piak ci khawng maw to. Ci dan teng koi. Ko dong ka lawm nu bak koi zong an ne khat pian. Cin bok va, va kin muk vak nung ma min la khang thei ma. Ai ong kham sak ve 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 tu ka si. I mu thei lo ve bok la khang thei lo va la tung tung lai bang ci i mu teng mo zuak man thei. Ma ki pa pai cia buai le. Zuak pak in, a hun ciang a, i khat kei dong pang lo khat lei ziau hi, ci khat a ngaihsun in. Ko pite khat bang lei, sinok cei ma a dong a hal tai ding, ko kon lei pe ma siang hong in. Ama bel biak thong nga a lo ci dan, kei zuak ko kon lei lo lei ma. Buai le zuak pak ding in, a hol zaw khat lei ding ci khat pang in na in. Ci dah dong a lung kham i mu thei lo. Ka lo lo ka ni bang ko liang ci. A bok mahmah kham sak nuam luang lut luang nuam luang. A bok la kham thei lo. Na ko i hu mawh lo ka lungsim ah. Aw mi cia thun na Pasian ka ina ci khat om ni lo. Ci khat om ni lo. Zum khong pai e. Zum khong kam siang e. I khon siat tawh. Ni ka za kei bang ci sa mai a kua 100. 200 a ki ni a bang ci ni. A 100 bek tak lian. Mu tawh, pa pi ta bang in bek. Tua sa khon mang ni. I vak ta bek. A tam thei kong pai ding bang ding a ci e. Zuma te ni veve ding ci kei lo. khang lo hi ci ei le pawlpite bang a mi tam thei ta ding hi maw. Cih bang a nai ko in a, Pasian thupha piang mah tawh, gamdang omte khawng kipia ziahziah, khuasung omte khawng kipia ziahziah. Tua bang teng tawh cin hong kilo hi cih hun hi biakinn vai le zin to vai hong tung ven maw. Tua ciang tua na ding cih khawng zong kisam ahih ciang a, mi zong kicing lo ahih ciang a, hong sunsun khualzin cih mah tu lai. Ka ci leh lai uh a ko a cin lote a mawl a tuat maw. Tu lai bel a khualzin lote hai a lo kituat ta nem thei khan kham lo. A nungak a kipan nupi nangawn a pai in khua lam a tawh. A lawm nu bang hon kulkul in Malaysia pai non cu yang in. Piang maw. Ci kawm a tua i ciam i la kicing lo i cia ci bang bai zong in a zin to na ding ci. Gen na tuam lo gen tom lo maisak un la a dang gen lo lo tam tom hi makin. Zin do na ding tawh kisai a le si ba tua tan tawh zin hong kilo in a nasem ding mi kicing lo. Pawlpi khat ta pa mi li ta zawn ding cin papite. Tua tan tawh zaw ding a i pa nasepna khawng mah lo pawlpi kim zong i hon uh mate lungdam mah kong ei. Ina ei bang bel ka van zang sak peuh man siang mung tawng cin luan tu thei pi. Ka pawlpi lian ciang bel ka van zang sak. Mah tua pawlpi ci siang mung lo uak in sem lo hi ka ci mah bang a mi pawlpi khuavel mi kuam khawng tawh sem khawm na ei van a zang. Kei bang i lam kei uak kipiapia in mi zin hong pai lan khawng bawl na mi kibuai sak in. Ka van ngik zaw in tuni a mi 200 300 bang bel ka van zang peuh mah tua bel Pasian luhcihna mah tua. Ka lung bang nuam mahmah. Nuam ei nong tua lungdam mahmah ei mah tua. Ning biakinn hong theih nai ci le ci mani lung in na mau. A pau ten kuan thu na ngen ngen thu na ngen Topa thu na dong mi siam ten zong na bei na siam bang siam te khawng mau. Ka sung ka ma khui lai mah tua ma tang za mi pan lem peuhmah sia le lem ka kei pan saw ta ta ta. Ka te ka te ka chang. Ka ma khui le cha ma tang za i sia ma ma i sia te khui sa ta ma tua si khawng. I ma ka bawl si khawng i bawl thei ma sia. Si khawng ka phan na mo re kua ma ma lo. I a kha ma tua. Topa lungsak hi ci. Lungvung a pianthakna tungtawn a thu a ngetnget tak ciang a, Sia Mang Seng tawh ngen tak ning, Sia Mang Seng mah a kha ding thei nau. Thu ngenngen in, Paul a Seikan ka biak hi cia ka pa sung a sun ka ta thu ngenngen, thu ngenngen in. Cidam lawng pai, a khat khat tan, an guai polo ai ciang a, ko si tawn sa zong hi tuan ken, an bei le, pa kha dawi an bei ki. A sung ka thaw lo hi ciang a, tua teng ko le pia pia bek a, sakal bat lak de. Pai mun teng sawm a zuak in a tua teng tawh a pa ma inn khat lei, inn mun khat teng ia ta lei. Tua ka leina teng a tua ba sum dong lo ko ciang a khat hong pai ken sa bei khat hong a dam a ciah. Aw khat in lungdam teng khat khat mah tawh ko me. Aw khat li li phai an uai le polo in. Dam in sia lungdam kok na beng dam lo tawh. Pi lo bang ding ko ti sia. Tua i ciang a a tawm na cia sum nei lo kan mun hong nei. Uai Pasian on a ti on ci mah ken la. Tua a tuang na cing a hi. A tua teng khai cia kitu cia Pasian in tua di on lamsak ma tua penpen tua pan in tua sungah tua di a hoih penpen tua pan pia. A tua ko sungah ka om lo ni khat. Lubung pen kuat tawh i a i siam tawh tu te ko a ma ko lai. Mi a ci bom pian khat kun la mang lu si cia cia ci ngam yang. A ci bom pian khat le pa pi khat tu sai ke tu tu ngam ngam. Cia kai mang na nai. Nga ma dam lo ai cia ci bom mang e. Li ma mi sen sep lai e. Thu ngetsak thu nget nupi te luam lua siat suat pah lian. Halleluiah, nang mu lua ve dawi. Mangpa sepna zak nai ci ma men ci ma. Sagih vei ding kot ci ma. A sian suah hong dam ci ni ma lo. Hong dam ciang a bang pai tu hong pai tu tu din. A hong kiteng hi ka. Pianthakna kha ma tu. Ci kei bang. Tua ciang a ka u te ban. Ma cun ban niang ta kong mi a pasal neih tu ina khual tawh kidek a cun kihangpa sak hi. Na tapa vive nei lai, tapa sagih. Mi siam siam na lawhcin ding dan maw. Mi na pawm kei lua mi sagih pai ve, na tapa sagih. Kei bang kumah i hong pai uh dia, i hong ding hiam. Mah tawh, i Pasian na sem na. I ta teng bang khang le in sa le phuak di, in sa phuak la le. Ana zong, na ma ben lut nai lo, i ma kin le ko phan le zan khong si lo pai le la. Wa la ni ka si na, i thungetna tungtawn a man Pasian thupha hon pia nia, mak piangthak dong thupha hon piaksak mah tawh. Cih i inntek a papaute maw Pasian thupha tungtawn in ah maw. Tua thupha a khak mah tawh Pasian sem ding ei ko bek hi loin i Tedim Section lam sungah ci mai ni. Section level sungah Pasian mi zat dia mi sian lakah hong tia ka sak thei mah tawh. Cih bel ka mute hi bel Pasian thu lungdamna, thu hong tunna, pianthakna a khak mah teh. Nu le thunget ngetna i pia lawhlawhte khawng mah tuate le dia si ka le khawng kikhiat kicihte khawng mah zin lo le cih khawng bel amah a taksa hong pai ding cih. Kei bel amau tung ka lungdam mahmah ung e. Ina tua kei hun a i tung mah khen cik khat tua khen khawi bakin man bong khat. A dang bel kipeuh pi bakin maw dia kon gen man bong khat. Zahtak, huai la zahtak, pai mah bek sia de lun, rin sim sak e, lau biak sak a hun mai. Zahtak, ci te ni. Ka bawl in a masa pen in ah, hih pa in pa pau te a ding mah tawh, sia lo sim sak e, lam a sa ding pai le maw, kun te sia te ban te sia te. Shalom Assembly of God Church, Dimpi Village, Tedim Township, Chin State, Myanmar. Lungdam kohna laipi Pa Thang Khup Pau te innkuan in Pasian na itna uh le pawlpi mite nong it manun 12 kha 4, 2017 ni-in na innpi uh le a mun Shalom AG biakinn dingin nong piakkhiat manun pawlpi in lungdam kohna laipi kong pia uh hi. Upa Nang Za Pau, Chairman, Sia Cin Sian Khai, Church Pastor. Khat in hong sansak la hi lo in ah a lai sim khen. Shalom Assembly of God Church, Dimpi Village, Tedim Township, Chin State, Myanmar. Lungdam kohna laipi, Dimpi khuami Kawlpi khua a teng Pa Thang Khup Pau te innkuan in Shalom AG pawlpi khantoh nading deihna tawh Sia Cin Sian Khai te innkuan nading inn lamsakin kum 2015, 2018 dong khasum kum 3 sung kha khat in kyat 50,000 ta nong piaksak na hih manun pawlpi in lungdam kohna laipi kong pia uh hi. Upa Nang Za Pau, Chairman, Sia Cin Sian Khai, Church Pastor. Lungdam mahmah ing ka tawh, AC Pasian a phal tak ciang a, ka Lai Siangtho sang ka lau in ah, kum khat khawng na kah ngei maw di kum a, ka siate khat uh Pasian in phal peuh leh mihaute in zu mah ban sung khawng a tawhkalh a, a tawhkalh bek hi lo, a geipa galkapte a lum sung dih ta luan la, a cin nangawn Ei a deuh pai thei a cih bel Pasian phal peuh innpi zong kipia thei hi mah. Tua ciang Pasian a deuh a piakhia a innpi a neihsa lamsa it cip lo a Pasian zahtak a pia a tate Topa thupha piaksak ta hen. Tua le den ai tawmcik kua sum i cih tul 10 mai a ma tua taka buhtang a lim penpen te ip khat tul 20 khawng man lai hi. Ko buh si ip khat, tha khat a ip nih bang na ne ci khawng. Tua khawng in pawlpi zong phatuam na tua pawlpi lah picing lo ei cia tha sum piak ding lah ei lah. A sia sep dia tua dana a mi sia kikoih cih dan hi lian lo ka hi cianga. Ama vanchiatna tawh ama hon hihsak tak cia Topan lungkim ding ven 2017 kum cia pawlpi ten Exor tha hon seuhsak in ah, Exor tha hon seuhsak in tha khat tul 30 tawh pia hon len in tua pa pai to. 2020 kum in a license maw hon hihsak in tuate ka gen ding a tawpna ei tu nong phawn sa ni kul lo hon makaihsak maw a masa pen in Siamah Kim Khan Lu in makaihsak in ah, i lai sung a bak in maw. Tua zawh ciang amah a huh Sia ko khuaten Sia Thang Suan Pau No Thang mata tu sek a mini pawlpi mite mai tangval lai in. Tua zawh ciang a nu mah in bang bai zun ah i khangnote, i naupangte mata mucu dan a mailam mucu zong nei dan a makai thei ding. I khangnote tentan paisak ning ci. Siamah Ci Lam Cing len Siamah Mul Lam Cing ci ko maw, ko van ka siau te. Tua gel BBC a Zolai kahsak. A Mul Lam Cing zaw bel kum khat zaw tawh khawl in amah tun gamdang pan Singapore ah a Ci Cing zaw man kum li Kawl lai zaw zong suak in buai hon lam a zaw. Tua dong kei ban mi sian sep a tua ci mi. Pasian thupha hon piaksak mah bel thugen zong siam. Mah zaw zong Pasian thupha zong tei. Ina man tun Malaysia pai in lai bang kon nak le bel Sia Khai dam maw? I thapai in tutung zong i biakinn a ding amau na vai hawm ne sum khawng na kai khawm in. Tua khawng na luai cih khawng in. Tua dan hon ciang a tua zawh ciang a amah sang kah ciang in amah khat veivei kiman lo te kai sia i man lo khawng ciang a cin kiai zel in. Nia nu hung ma dap in makai ma nu in hon hilhsak zel cih khawng. Tua zawh ciang a bang vai zong cin a lawm teng khual ma zin kai te piang lo ding. Amau worship khua makai thei pai ciang maw. Tua kizang ding. Tua ciang a tua tak a dia Siamah Niang San cih mah tawh. Te hong pak hong ding sin hong ding na. Hong ding pak. A dang te lo ding sak lo. Hong ma ding. Ni kong. Ni kong hong kibe lam zel ven cin. Tua i laibu sungah crusade bawl Sia Pau No AMC a kici. Tua hih Dimpi khuasung pa a paisuk Pa Cin Suan Thang tek pa a kha pe pawlpi ten amau le tua Sia Pau No ten kuan sian kicing ten mah tawh hong pai to in a ya crusade bawl in hong pai ding cia ka meisa tu sia lian. Sia lian in ei bang ci di meisa dong lo ka ci le khat hong pua to lian tua i dat sian zen zaw maw a kizang lai hi. Hon puak to lian in kizang suk kizang lon ka siat pa ma. Tua sungah a man sang kah nuam khawng om le pawlpi sung khangnote cin hei hi kei hi kei ci pai hi a hi Siamah Niang San mah dam mel lo te ciang a Pasian in kipia dam ding maw ci khat deihsakna tawh ka gensak le a man sponsor sepsak in a sum bei uh lo a amau a ka pe a dipuma boih a zo mun a man worship lon makaihsak le ci siamahte kong worship lon makaihsak a om sung uh maw. Tua pan maw Pasian lamsang in a na tai pahpah in i kong worship makai kai le a cin mali khawng a tung thei dan maw. Dim lo sia pan ko thu ngen nawn ko. Pasian thupha hon pia duai. Ka pawlpi teng kawl tai kai. Kawl in nei kai kawl teng kai nawng kai. Thu ngen nawn ko hon ci amah zong tai mai kum. Tua ciang amah Sia Pau No ten tua tungtawn a tutphah khawng zong hon pia hiam. Kawl tutphahte khawng tua pi in mah dong. Tua a man sang bak a sak tua zawh ciang a man ciang a ya a san i ko khawng hi in worship khawng makaihsak mah dong. Ai tu kum ciang a thusuak khawng ngai siang to kah le ngai in sang kah li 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 sia dong li hi tu lai tak. Zan a pha khua nong thei. Zih pawlpi tua takin ah inn 22 hi na. mi 149 kipan numei 70, pasal 79. Tua teng nasepna maw taw. Inn nei lo khat zong ka lamsak uh in tui kuan in maw. Ka kipat cil un ah. Nasepna tua. Tui kuan zung lam pa hong tai maw, Pa Dal te ko ya, pa nung pai ten thei vakin. Topa zong thukimpih in, Pa Dal aw, hih tui kuan lam ban na ding ken thu ngen ngen ding sik kang in hong lamsak ding mai lam in ka ci ve. A ko piak kul lo a ZYA te, Tedim ZYA te. Phung hon sia cin na khua uh ah sik kang in kisam om lo lai a ci. A Pa Dal a lak pah a gen ngam in ken. Ka pai hun le amau na dong sik kang in pen kum sik kang suah om. Tua te de sin di sia sepna maw taw. Amau sum kithau e tua de si, sum ka thau tua hi a sia mah lo a kithau lo. A ya a nang teng a kithau lo pawl kha. A sep kithau. Kha pi te mah ui ui si lo lian peuh ci mawk pa ciang. Kei. Ci a ciang na e maw taw. I mission sepna hi zaw maw taw. Pawlpi sung ah bel mi khat sangkah le Lai Siangtho sa a kikahsak le kum thum cih khat sem ding cih khat mah thukhun ko bel thukhun nei se lo. Na bung zuak ai ciang mahmah ziau. Paisak. A ken i bel ei mi pat tak so thupha hi cih khat mah Pasian hong piak ta. Tua ei bel ngaihsun in. Amah pasal a dam sang in i khawm om hiang lem lo zaw lo mah tawh. Amah bak thupha basan mah khong pan a suman thak thak lem zaw dan hi mah. I pawlpi hong kham mah tawh. Tua zong Pasian sepna khat tua Lai Siangtho sangkah thum ni cih khawng zong na om pen. Mailamah pawlpi Topa'n thu hong piaksak a ding mah thungetna na neu ding na. Kei bangbang mah thei keng, bang kicing keng, ka theih zong om kei mah tawh. Pasian hong sapna, Topa hong itna mate, datna pa damna ka ngahna teng zong lungdam a teci panga a vak kawikawi kim lai lai a tung a. Hi ciang tung ing, mailam Pasian i pawlpi mate, khangnote zong numeite zong in ah, Pasian mizat maw, Pasian mizat a muanhuai a om nading zong thungetna i hong paisiate nong na ngetsak le hong ngetsak le cin cih tua pawlpi mai cidam nading mah tawh Pasian nasep a kibehlap nading tua hong ngetsak un cih. Kei zong tua teng hi ua kei pa pa un zong tam cin ka le gen lo pa le le mah tawh. Ale Topa ompihna, Topa in pawlpi lam ahihna, Topa in pawlpi vak ahihna, hih Dimpi pawlpi tungtawnin i zak manin i biak Pasian, pawlpi a nei Pasian min thang ta hen. Khale tun sungte zung pawlpi panin ah Pasian phatna lungdampihna la hi ding a, tua khit ciangin ah, lungdampihna letsong piakna hi in, tua pen Sia Khai Lek in makai ding a, tuate i la khat sa in ah, aman la khat teel ding a, tua la sa in ciang hun pia manin pai lai ding hi hang ci. Ang pulak nuam ning ei. Khale tun zung pawlpi panin ah la khut beng a tung nuam ning ei. mite na piak dandan, a sangte a sang dandan a man hi ziau lel hi. Khut song piakna mah kipia lo ve. Khai le lungdam hang in ah hong sim ning in maw, hong sim masa phot ning maw, na kigen thei a dan ding ah. Khatna Tedim section pan, nihna ah HMC Kaptel pan, thumna ah Tuilam AG pawlpi pan, lina ah Tuithang AG pawlpi pan, ngana ah Inntek Laipian pawlpi pan, gukna ah Vangte VAG, VAG Pa Thuam Khan Do, tua teng kipia khin maw, Vangte le VAG pan hi. Kuana ah New Gamlai, 10na ah Suangzang, 11na ah Siahoipi, 12na ah Haupi Tuangdung pan, Pi Dimzang Thangnuai, 15 Zion Innkuan, 16 Phunom, 17 Laitui, 18 Reverend Thang Khen Mang, 19 Mualbem AG, 20 New Suangsang, 21 Phaltang, 22 EAG Suangzang, 23 Pakzang. Tua teng sim ni, tua kisim nai lo teng. Kei nunung i ngei dih na thei vo. Khai le. A masa in ah Tedim section panin ah a lungdampihna laipi piak lai, i piak lai sak ni, khut bengna tawh. A nihna, HMC Kaptel, a thumna, lai, Tuilam AG, a lina, Tuithang, a ngana, Inntek Laipian pawlpi pan, tua teng tua teng tua teng Tuithang. Vangte kipia khin maw? Tua in ah VAG kipia khin, Pa Thuam Khan Do kipia khin, New Gamlai, Laitha, New Suangzang, Laitha, Siahoipi, Laitha, New Gamlai pan hi, Suangzang AG pawlpi, Suangzang AG pawlpi pan, Siahoipi, tua pan. Vangte pan in kipia ding ci le, Vangte pan. Vangte pan. Pa Thuam Khan Do. Pa Thuam Khan Do. Vangte pan in tua maw. Haupi Tuangdung AG pawlpi pan. Pi Dimzang, Beltang Kha, Pi Dimzang AG pawlpi pan. Thangnuai AG pawlpi pan, Beltang Kha na. Pi Dimzang, Beltang Kha, Thangnuai AG pawlpi pan, Beltang Kha. Zion Innkuan, ina, Beltang Kha. Tulum pan, Tulum AG pawlpi pan, Zion Innkuan pan, Beltang Kha. Tulum Innkuan, Tulum AG pawlpi pan, Beltang Kha. Laitui LG pawlpi pan in a. Mualveng LG pawlpi pan, Mualveng LG pawlpi pan. Pakzang LG pawlpi pan lai-at khat. Suangsang LG pawlpi pan lai-at khat. 24na Dimpi, PBA pawlpi. Ina Vengthang 10. PAG Sakai lam pan lai-at khat. Ite, PBA pawlpi pan, PAG Sakai lam pan lai-at khat. Siangtui AG pawlpi pan lai-at khat. Taklam AG pawlpi pan lai-at khat. Suangpi AG pawlpi pan lai-at khat. Heilei AG pawlpi pan lai-at khat. Tungsang AG pawlpi pan lai-at khat. Tungzang AG pawlpi pan lai-at khat. Tuipi AG pawlpi pan lai-at khat. Tamzang AG pawlpi pan lai-at khat. Singlei AG pawlpi pan lai-at khat. Lailui AG pawlpi pan lai-at khat. Zung AG pawlpi pan Belkang number 12. Tuitang AG pawlpi pan lai-at khat. Sia Nang Sawm Cin Laiip Kha. Sia Kim Mang Laiip Kha. Sia Sawm Suan Sawm Suan Mang Laiip Kha. Kutpuak AC pawlpi pan Laiip Kha. Dai AC pawlpi pan Laiip Kha. Mawngten pawlpi pan Laiip Kha. Phaltang, nisim lo ka ia, sorry, Phaltang. Na ding lai uh, na tai nai ding uh. Pai hiam uh ci nai lo pi a. Upa pi pi thu thei lo. Ina, khat veve, upa te na thei lo, siate zong hi ko thei, ciam maw. Hei lungdam mahmah hang ina. Ei tua a dang a pia lo teng pen. Ina bang pia lai ding hiam cih leh, la bang khat tawh pai ding ve. Ya, i worship makaite, hi nong thei hiam ka cih leh, thei ve lo in la pen. Hi ciam ve, a lo mawk ve. Hei, siam ka ding ve. Siam ka ding ve, hei maw. Tuni ina i hon biakinnpi pen. Leitung pilna tawh siamna tawh a kilam hi lo a, Jesu sisan tawh a kilam ahih manin, leitung pil Emmanuel a cih pa i vekpi in dingto ding hi tawh. Amen. Ei a dang teng in ah, pawlpi siapa, siapa zong pai tawh pen amau teng la sak i sak sung. Na lam maw, na lam thei bang hi a. Na lam lo lo kha maw, na lo dang dang bang lam hi ci ne. A lam dandan, a lungdam dandan hi ding ci nai le. nasepna tawh kisai in ah Topa'n damsak le upna tawh mission sia mai kum ah khan nuam hi a, kumcin mission board meeting ah kipsak theihna om theih nangin ah mission a sem nuam i om leh, sia un cih tua ulian a letsi a semte hi lo in ah a thak a sem nuam i om leh sia un cih thu hong pulak nuam ing. Ko tanmachiat degree pen khamangthang vei mahmah hi. A nihna ah kimakaihna sungah kalsuan thei ding. Tuate nih bekbek hi. Hi in ah tua term sungin ah mission te in ah i ngimna tawh kisai in ah, i gam rup a kha kha lo na hualpi tun kik nang cih mah ngaihsun nei ung. Hi in, mission te tawh kisai in ah khasum 2000 in ah ka vekpi un zing an ne khawm in sun report piasak in ah amau mun tek ah sepna bawlna cina bangzah thu ngetsak, gupna thu mi bangzah tung mah gen cih pan kipan in ah, report piasak hi uh. Home cell vei bangzah bawl ci ahi zongin ah home visit vei bangzah vak thu ngetsak te zongin ah report piasak sitset in ah, tua khit zawh ciangin ah thu ngen khawm hi uh. A kisam teng kikum in ah hih bang danin sem ni ci in ah khat le khat kihawm sawnsak in tua danin pai in ah tun zan khat, zan bup thunget pen khat vei na na pan khin hi ung. Tua ahih manin ei gamah kha khat lawhna a tun ding pen i home mission, i vision hi. Amen. A ci nuam lo pen ci kei un la, ci nuam pen ci liahliah si lua. A ci nuam pen nakpi in ci si lua. Thusim hong gen ning. Khanlawhna a omna pawlpi ah ki-it un cih kul lo ki-it hi. Thusim khat hong gen lai ning, khanlawhna a omna pawlpi ah thu ngen un ci a sawl kul lo mi thu ngen. Thusim khat hong gen lai ning, khanlawhna a omna pawlpi ah sawm a khat pia un cih kul lo kipia hi. Khanlawhna a omna pawlpi ah Pasian phat un ci a hahtangpi ah amen khawng kizilsak a, kicingsak a. Siangkham a hong i bang ci sa dih ua. Hih cin lam masa lo, hih lam pai lo, hih lam ci lo, hih lam ci lo, a kituak te langsak. Kisinsak kul lo in Pasian phat hi khanlawhna. Tua hi khanlawhna sungah om thusimte i deih leh i gambup khanlawhna thu ngen ding hi hang. Amen. Amen. Tua ahih manin ah, u laitak pawlpi a kivan pha lo li le nga om lai hi manin ah, mi 20 ciang bang mission khah zo hi leh, i a tagah pawlpite van kawm a lungdamna thu tangzai zo ding cih ngimna nei hi manin ah, a siau nuam om leh kumcin man siau un la. Tua khit ciangin i kumcin board meeting ah kipsak nuam ka hih manun ah, a siau nuam pen siau un. Vai haksa kei, Pasian it mahmah ding hi ziau. Khamangthang vei mahmah ding hi ziau. Tua ci ci ngei cih leh tua hoih zaw a ci hi lo. Aw, hoih hi leh cia. A zui lianliante, makaihna sung om theite, keu home mission board i a hi cin tan mat ciatte tua hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha leh tun superintendent in hun hong la ding hi, a tawp dong ciang hong la suak ding hi ci. Khut bengna thum hong nei leh. Tun ciangin ah khuazang a ding, tawlsim khempeuhte a ding an kihuan ahih manin, nikim ni cih siapan pai ta hi. Khai leh i thulu Haggai lian 2 neu 9 ci leh, hih biakinn ah cihtheihna thupha, nopsakna thupha kong pia ding hi. i ci lai. I biakinn ah cih theihna, Jehovah Jireh, nopsakna, Jehovah Shalom, hong pia ding hi. Topa'n thupha pia ta hen. Khangtang Thu nihna a lian 5 a neu Solomon biakinn apna, Khangtang Thu nihna a lian 5 a neu 20 le 25 om ding uh. Topa tungah lungdam ko ding uh hi. Bang hang hiam cih leh ama itna kipin kho tawntung hi. Topa tungah lungdam ko un. Ama itna kipin kho tawntung hi. Topa lungdam ung ei, biakpiakna hong pia ung ei, lungdam ko biakpiakna hong pia ung ei. Thupha hong ta hen, nisim a dingin ah thupha hong suaksak ta in. Jesu min tawh kong ngen hi, Pa Pasian. Amen. David kumpi a sep sungin biakinn a ding sing le suang kaikhawm hi. A teek a muai khit ciangin ah a tapa Solomon ap in ah, Topa in kei biakinn lam ding hong phal lo ahi. A yang sing le suang teng, kham le ngun teng ka kaikhawm khin zo hi. Nang kithatsak in, biakinnpi lam in, ci-in ah biakinnpi kilam a, Solomon biakinnpi, Khangtang Thu nihna a lian 5, a lian 6, a lian 7 sungah Solomon biakinn kong honna na na om hi. A khuaizapi pen den a i Lai Siangtho simna, Topa itna kipin kho tawntung, Topa hoih hi, Topa tungah lungdam ko un cih leh ama itna kipin kho tawntung hi cih leh vial bang va hiam sa hi, tua pen a khuaizapi uh hi. Siampi puan silhin, puanpak silhin, khuaiza mi 120 sa hi. Tengkul tumin, tangngai tumin, khuangpite tumin, dautuahte tumin, guitar-te tumin, keyboard-te tumin, awkim tawh khuaiza sa uh hi. Ni 7 sung pawi bawl uh hi. Tua takah bang teng mu hiam cih leh, hong zui vua leh, bawngtal thau mahmah 70,000. Tuutal thau mahmah 120,000. Khat khawng deuh siang ei leh, lungdam bawl khai leh. Khat vei ci lai ni, bawngtal thau 70,000. Tuutal thau 120,000. Ni 7 sung biakinn hon pawi bawl hi. Khuaiza mi 120 sa. Tengkul tumin, guitar tumin, khausai tumin, tangngai tumin, khuangpite tumin, dautuahte tumin, khuaiza sa uh hi. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung a, kho tawntung hi. Tua teng pulpit ah la sa-in, band khaya tawh hong din to leh, hong zui vua leh, Khangtang Thu nihna a lian 5 tua leh a neu 4, vantung panin mei hong kaisuk a, lamdang hi. Hun kipat ding teh khuaizapi sa. Siampite, hun ukte, hun zang dingte dingto khin. Ahi hang mei hong kai dihdih ci. Kua'n kaisak hiam? Sun kim lai-a mei kaisak kua hiam? Topa ompihna hi. Halleluiah! Tua ahih manin Pasian in ama biakinn sung om ahih manin mei hong kaisak hi. A tawpna, Solomon in biakinn ap ciang, biakinn ap ciangin ah, zui vua leh, Matthai lian 5, lian 6 sungah, Topa aw, hih ka lamsa biakinn sungah hong teng ta in. Samuel in a biaksapna, Topa aw, hih biakinn sungah hong teng ta un. Hong nusia nawn kei un, teng suak un ci-in a ap hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Topa ompihna biakinn hi. A nihna, hong zui aw leh, Solomon biakinn apna kammal nihna. Topa aw, ka pa David tungah na kamciam, Israel mite a cing ding, a uk ding kumpi tokhom ka tasamsak kei ding hi na cih hong tangtungsak in. Khiatna nei mahmah hi. Israel kumpi masa Saul hi a, kum 40 sem in, kumpi nihna David kum 40 sem in, David khit teh Solomon in kum 40 sem in, Solomon khit teh Rehoboam in kum 40 sem in, ci bang kum 40, kum 40, kum 40 sem hi. David thungetna le Solomon thungetna pen, Topa Pasian na kumpi tokhom awmsak ken. Na sathau nilh kumpite tasamsak ken ci-in thu ngen hi. Pasian in kum tam lo hih pawlpi hong kem in ah, kha khanlawhna tawh AG pawlpi kiphut in, sia khat le nih Topa in hong pia khin a, khanglui sia bek hi lo in, tu laitak sia bek hi lo in, khangthak sia tampi Topa in hong pia lai hi. Halleluiah! A hoih kumpi ki-ukna zong hi, i khua hausa zong hi, tun i pawlpi a ciang a kem ding Pasian sathau nilh sia kumpi makai kitasamsak ken. Topa in thupha hong pia ta hen. Solomon biakinn apna a kammal thum. Ni lo le, Topa Pasian aw, na mite mawhna bawlin, amaute khelhna hangin guah a zuk loh ciang, na biakinn ah thu ngen ding a, vantung panin a thungetna ngai inla, guah hong zusak kik ta in. Micah Lai Siangtho sung khawng, Joel sung khawngah Israel mite tungah hauhna a om theih nadingin tuu guah, khal guah, phalbi guah ka zusak ding ci hi. Ahi hang Israel mite milim bia-in Pasian thu a man loh takteh guah zu loin kial tungte hi. A buisamna tua kammal pa sak hi. Ahi le guah tui ngen hi. Topa Pasian aw, guah a zuk loh ciangin na biakinn panin thu kong ngen ding uh a, vantung panin hong dawng inla, thupha guah hong zusak zel in. Ute naute, tuu guah, khal guah, phalbi guah i cihte kha guah zong hi. Kha khanlawhna guahpi zong hi. Tua ahih manin i pawlpi sungah, i khua sungah khanlawhna hong tung ding a, nupi naupang, nungak tangval, naupangte, nawine naungekte nangawn, pitek putekte nangawn Kha Siangtho in ah hong gual ding a, khanlawhna a om nak leh khantohna in zui hi. Tua khanlawhna ngen ni. A lina, a thumna, a lina. Topa Pasian aw, kial hong tun ciangin, pulnatna hong tun ciangin, David le Hui ah kial tung, pul tung, gal tung, tua pen Pasian dan hi. Solomon in thu a nget takteh kial a tun ciang, pulnatna hong tun ciang, Topa aw, biakinn ah na mite khukdinin mawhna hong sut in ah thu a nget leh amaute mawhna maisak in ci-in ah thu na ngen hi. Tuni-in ah na bangkua sungah kial maw, pulnatna maw, haksatna maw, Anpung zawngkhalna mawh hong tun ciangin a biakinn a thu ngen hong dawng hi ci. Topa thupha pia ta hen. A ngana. Topa Pasian aw. Topa Pasian aw. Kaubekna. Kaubekna. Hong tun ciangin. Hong tun ciangin. Na mite thu a nget leh. Na mite. Amaute mawhna maisak in. Amaute. Vantung panin. Amaute honkhia in. Amaute honkhia in. Israel gamah kial tung zel hi. Bang hang, kauphe, zan khat zan nih biak leh kial tung zelzel. Kau thupi. May ni a liak zo kauphete khualzin in ah, tua kauphete in ah a gam sungah singkung lopa nek theih khempeuh maitum bangin kial tung zel ci hi. Tua in ah kauphe gimna, Malakhi sungah kauphete ka nesak nawn kei ding hi a cih pen, bangkua sung haksatna kial, ahih kei leh natna satna, na sum na paite kauphe nong neksak pahpah a cih pen bang hiam? Kauphe pen i muh theih kauphete hi lo in ah, Satan khuamial vang lo mah hi. Tua ahih manin tua sung pan honkhia in ci. Halleluiah. Amen. Na bangkua sung pawlpi sung khagal dona Topa'n hong zawhpih hi. Topa min thang ta hen. Amen. A giatna, Topa Pasian aw, na siampite upna tawh zen inla. Ute naute, i bangkua sungah, i pawlpi sungah gupkhiatna ngahna lo kua tawh i om hiam? I tu i tate in gupkhiatna ngah kim na hiam? I mo i tate in gupkhiatna ngah kim na hiam? I pite, i pute, khangan le sung a ngah sen, khamuanna, lungmuanna ngah kim na hiam? Topa aw, na siampite, Topa aw, na sathau nih mite a kam a buk panin gupna thu luangkhiasak in ci. Halleluiah. Amen. I thubulphuh, mikim in amaute a kithehthang mite vak kawikawi uh a, lungdamna thu a hilh hi. Tua gamah khanlawhna piang hi. I nusiat loh ding, innte lote hi masa nai kei, nambat khat. Lungmui hi tuamtuamte hi nai kei. Gupkhiatna i bangkua sungah, i pawlpi sungah, youth camp, Sunday school camp, ahih kei leh nute pate camp, counseling, inn lak vak in ah lungdamna thu genna kitangsam mahmah hi. Ahih manin ah tuni in ah, tuni in ah, mi vele, Topa Pasian aw, na sathau nilh siampite upna tawh na zem ding hi. Amaute tungtawn cimate damsak in la, amaute tungtawnin khate dam hen la, amaute tungtawnin mite in gupna ngah hen, ci pen Solomon thu. Maimah in ah, tua teng thu a nget khit ciang ci, a lian 7 a neu 1 sungah Solomon in thu a, biakinn apna thu a nget khit ciangin vantung panin meikuang kiazuk a, biakpiakna tau a om sa teng khempeuh valhtum mang hi, kangtum mang hi. Meisak ko lo hi, Solomon. Vantung pan meikuang kiasuk in, mihal biakpiakna tau tua, sasin salung, sakalte, sathau a gimnamtui teng, bawngtal thau 20000, tuutal thau 70000, bawngtal thau 70000 le tuutal thau 120 te, sasin salung biakpiakna pen vantung pan meikuang kiasuk in, tua teng khempeuh khu bangin, kangtum bangin liak siang hi. Pentecost tate hiam, Kha Siangtho tawh a tawpte hiam? Tua ahih manin Pasian lungdam lo mahmah in vantung pan mei kiasuk in, hih lai-a a biakpiakna khempeuh, mawhsut biakpiakna, ahih kei leh biakinn a biakpiakna khempeuh kangtum mang hi. Khut beng ni ei. nei phai a, nai lam pen mah khuk dinin khutzakin Pasian kiang biakinn a ap teh meikuang hong kiasun ci. Tuni pen ka kawsau ta ka yam patna hi. Hi pawlpi pen gupkhiatna ngah mite kibehlapna pawlpi suak ta hen. Hi biakinn pen sun tawh zan tawh piangsak pa gupkhiatna pia Topa i phat denna biakinn suak ta hen. Pasian kammal kipulakin lungdamna thu kipulakin kha an bakna mun suak ta hen. Hei, tangah khuang mite, a dapak mite, lungsim tangkham mite, hih mun mahmah khitui luangin, pulpit mai-ah kapin khitui luangin, Topa ompihna biakinn suak ta hen. Hih khuaitui a ding khanlawhna kitangsam hi. Hih biakinn kiangah khanlawhna kitangsam hi hang. Kha khanlawhna meikuang ding kitangsam hi hang. Tua ahih manin khanlawhna Topa in innkuan kinin gupkhiatna thupha khanlawhna hong pia ning a, i tanu i tapate tungah Kha Siangtho hong kibawl ding a, Pasian nasem, Pasian mizat, khangthak Pasian mizat tampi pia lai ding hi. Khanlawhna mei hong kuang ding a, khantohna hong sulzui ding hi. Inn hoih lo hoihte, tai-innte, mawtawte, mawtaw lampite, gam cidamnate hong piang ding hi. Pawlpi kimah khanlawhna hong tung ding hi. Tua in sawl hong tung ding hi. Ei zong i Kain in thungetna in kici ding hi. Sawltak lian ne lo sawm. Zui bo le. Nisimin Pasian in upna mi kibehlapsak hi. Khai le na bangkua sung piangthak kim nading ahi zongin, no bangkua mahmah mi lua, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Sawltak 20 le, Joshua 24, neu 15 sungah kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Tuni in Solomon biakinn apna nipi kal khat sung pawi bawl uh a, ngan ngo in biakinn apna Lai Siangtho sungah hi. Tuni a i biakpiakna le i biakinn apna le i biakpiakna khempeuh Topa in thupha piaksak ta hen. Amen. Hong kem pa. Ap lai phot ding ei, hun tawm tel ciangin ah leitung lungdam Topa hong pai 79 lungdam bawlna khat lek photphot ding hi. Biakinn sung panin ah lungdam bawlna lek ni. Ngai ngai ni. Kha ne, hun thupi lo om tuan het loh hangin tuni neihsa kap kaikhawmna, neihsa tawh Pasian biakna nunungsak hi hang. Tua ahih manin ah sungpi apsak dingin ah, Sia Paupi pai phen la sungpi apsak in ah, misiangte la hong zonsa neihsa hen la, tuate i misiangte in donsak maw. Biakpiakna te Topa nang hi. A nungta vanglian ka Pa ka Pasian, tuni zingsang Topa biakinn kong honnate nong neisak a Topa, nangmah piak sung panin sum le paite, panpinate tawh biakpiakna lungkim thei dingin thupha ngahna sang piakkhiatna thupha om zaw ci Topa in, i kong biakpiaknate khempeuh a piakhia na tanu na tapa mimal kim tungah thupha tampi a ngahna suaksak inla, a kizat a kizehna na minthanna na gamzai nading, sum manpha sum siangtho na kisak nadingin Jesu Khrist min suang na suak mawhna sungah kong ap. Piakkhiatna khempeuh Topa in a kamsai nangin zang ta hen. Amen. Pathian mite tungah Topa Pasian in kamciam bangin thukim ta hen. Amen. Zion Innkuan zong tuni tak limlim ciah loin i om tak nang khong ei. Section pan khong ei. A leh leitung lungdam cih la kiginsakna nei un la. Tua panin ah hih hun thupi neih ciangin Satan in na sem nuam den e maw. Ei Khristiante a dinga pen December kha sung pen hun thupi mahmah ahih manin ah hih hun sungah December kha sung limlim ah i gam ah nauging hi ta leh a tuamtuam buaina hong het hong en ah, bek tham loin i maingal hih Tuithang ah Section WM khawmpi le thusinna om ding ahih manin, hihte pan i panin ah, eite ngaihsutna zah hi thei lo Pasian in amah ompihna i gam ah hong ngahsak ngiat a, buaina haksatna om loin, innkuan tek ah natna satna zong om loin, tuahsiatna mangbatna zong om loin, gam thu lei thute zong buaina om loin ah, hih December kha sungin ah Topa hoihna hoih tak i muh theih nangin ah, biakpiak thu ngen ding hi. Tua i thunget ma leitung lungdam, Topa hong pai, kumpi za ngah ding hi, ci dington sa in tua khit ciang i vekpi in ah thungen in ah, Sia Suang Pau in ah hun zawh thungetna ama kam khak ni. A vanglian, a siangtho kong biak uh Topa Pasian. Tunin Topa na siangtho na neihsa Dinpi Salom AG pawlpi biakinnpi honna akna hunpha nuamtakin nong ngahsak a, hunte khempeuh nuamtakin nong zawhpih manin na tungah lungdam la lianpi kong uk hi. Na minthanna a kilatna mun, aw Topa Pasian, kong pulak Topa Pasian, cina mi damdamna a ngahna mun, Topa Pasian, a kiatna mite le suahtakna a ngahna mun, aw Topa Pasian, cina lutna mite na lungdam tawldamna a ngahna mun suaksak inla, aw Topa Pasian, hih biakinn pan a cihtheihna, nopsakna thupha kong pia ding hi ci-a nong kamciam mah bangin, cihtheihna thupha, nopsakna thupha tawh Topa Pasian na tate hong tuanin hong kiguang sawm thei ta in. Hih khua hih pi thupha hi ta hen. Hih pawlpi thupha hi ta hen. Tuni zingsang a na biakinn siangtho sungah nangmah phat hong phat tawi na tate in malkim tungah Pa Pasian nangmah hoihna a thei tungsak ta in. Aw, tawntung itna tawh ding i Pa Pasian, vantung Pa